Mabantu a matle bana betso le lona dikgaitsadi bomme le bontate. Kae kapa kae mo le ka tswang le le teng o ka tswa o le ka hare ho mosebetsi wa hago, o ka tswa o le ka hare ho lelapa la hago. Motho wa Modimo ke wa hago wa ka hale. Moruti JT Seolo ya tlanga ho tlisetsa ditaba tsa lehodimo. A tswa a le mo kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Motho wa Modimo ke re jwale ka hale. Kgwedi ile ya ngwao bošwa, beke ile ya mathomo, re santsene re le mo go lockdown level 3. Ntumelle motho wa Modimo ke re nna le wena ke go meme re tle re theole ditaba tsa lehodimo, re tle re bue le Modimo wa rona, re utlwe se lentswe la Modimo le se buang le rona, re tle re kgone gore re godise motho yo kwa teng. Motho wa Modimo pele nna le wena mo kgweding e ya ngwao bošwa re tla re tlilo go tsena mo lentsweng la Modimo, e tlo nna le wena re meme Modimo ka thapelo le go kopa Modimo ka thuso, a re rapele. Re phahamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya yentseng mahodimo, lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le Modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, o bile teng pele ha lehodimo le lefatshe le kae ba teng. Wena o ntse o le Modimo wa rona, o sa balwe le dingwaga. Modimo o ntse o le Modimo wa rona, dithaba di sobope, lefatshe le so ke Modimo ya matla otlhe. Wena o ntse o le Modimo wa rona, o le thuso mo ditlalellong. Harella utlwa sello sa rona papa ya matla otlhe. Batsadi ba rona ba ile ba tshabela mo go wena, bontate mogolo ba ile ba tshabela mo go wena ka o sa lekanywe le medimo e menge. Re a kopa le ka sheno Modimo ya matla otlhe, re tla bonamelong ba maoto a hao Modimo, re re a re thuse ke wena, a re lwele ke wena. Re a kopa Modimo ya matla otlhe, boholo ba hago a bo bonagale. Tutubolla ditsebe tsa rona tsa moya go utlwa lentswe la Modimo, Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta. Re santsene re tlilo go hlalosa le go bua mantswe a gago, re a folosetsa mo go botlhe ba ba dumela lentswe la gago. Re rute ke lentswe la gago, re tsamaise ke lentswe la gago papa, ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu. Kena le rona, re kopa tsena tsotlhe re tshepa lona lebitso la Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bo sa khutling. Amen. Phutego ya Modimo re ya lentswe le galalela la Modimo. Ha ke itse ga lentswe la Modimo le tlilo go theola maemo a lelapa la gago a eme jwang, maemo a bophelo ba gago a eme jwang. Motho wa Modimo, lentswe la Modimo le moroki ore o mogolo ka ditiro mo go botlhe ba ba dumelang lentswe la gage. Lentswe lena ha le tla le tlilo go fitlhella, ana maemo ao ke maemo a lokileng. Re iphitlhela e le gore mo re tshelang teng le mo re rapelang teng, mo re sebetsang teng, re batho ba re phelang re imetswe, re batho ba re phelang re jere ha bohloko ke dintho tse di re farafarileng. Empa lentswe la Modimo le kae ba pheko mo go botlhe ba ba dumelang lentswe la Modimo. Dumelle motho wa Modimo ke re nna le wena re tla re kopana hape,
re tlilo go bala dibukeng tsa rona, testamenteng ya kgale le testamenteng e ntšha. Lekwalo la rona la pele le re tlilong go le bala le tswa le le mo testamenteng ya kgale. Re tlilo go bala buka ya di Deuteronomy, re bala kgaolo ya botlhano, re tseya temana ya pele le ya bobedi. Re bala buka ya di Deuteronomy chapter 5, re tlilo go bala temana ya pele le ya bobedi. Re bale buka ya Johane re bala 15. Re tsaya temana ya bosupa re ema mo temaneng ya borobongwe. Re tlilo go bala buka ya Johane chapter 15, re tlilo go bala verse 7 re emisa mo go verse 9. Ga o bone buka ya rona ya pele e leng buka ya di Deuteronomy chapter 5 verse 1 e balega ka mokgwa. Jaanong Mose a bitsa ba Israele botlhe a ba raya a re, lona ba Israele utlwa melao le ditshwanelo tse ke di buang mo ditsebeng tsa lona gompieno. Lo di ithute le tlhokomele gore lo dire ka tsona. Morena Modimo wa rona o dirile kgolagano le rona kwa Horebe. Lentswe la rona, lentswe la bobedi, Johane chapter 15 verse 7. Ha o bone verse 7 yona e balega ka mokgwa. Fa lona mo go nna le mafoko a me a nna mo go lona, lo ka kopa se lo se ratang se tla lo dirafalela. Se re a ka halalediwang ka sona ke fa lo ungwa maungo a mantsi. Lona barutwa ba me, ke lo ratile fela jaaka rara a nthatile. Nelang ruri mo loratong lwa me. Amen. Leo ke lentswe la Modimo e ka Modimo a ka hlogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la Modimo a le dirisa. A re rapele. Morena le Modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, lentswe la gago le matla, lentswe la gago le ya re phedisa. Ke le letle ga le bina ke batho papa ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu. Re santsene re tlo tlhalosa mantswe ana Modimo, bana le nna jwale ka mohlalosi wa mantswe ana Modimo ya matla otlhe. Re a kopa Modimo ya matla otlhe, ha lentswe lena le bereke mo go rona, ha lentswe lena le re phedise mo re imetsweng teng, mo re nang le mahloko le ditlhabi mo teng. Modimo re a tshepa ebile re a tumela gore le matla le feta le shaka e magare mabedi. Modimo ya matla otlhe a re laele ke wena, re rute ke wena, re kopa tsena tsotlhe Modimo, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Bayana le dikgaitsadi nna le wena hape re tla re kopana moso o motle mo re tlang re theola mantswe a Modimo, lentswe kgotsa mantswe a re ya badileng a batla nna le wena re a kuke le go amogela ka tumelo. Motho wa Modimo, lentswe la rona la pele leo re di balang mo lentsweng la di Deuteronomy ke mo Mose mohlanka wa Modimo, motshepiwa wa lentswe la Modimo, ya neng ka matsatsi le matsatsi a tsamaya a bua le Jehova Modimo wa gage, go ya ka mo Modimo a ileng a motshepisa ha a mmeletsa pitso ya gage ya go lopolla setšhaba sa Israele mo mahlokong le maima a Israele e ne e iphitlhela e le mo go ona. Moso wa letsatsi lena re kopana le mantswe mo Jehova Modimo
a ileng a fa Moshe melao e 10 e motho a neng a tlamehile gore a phele ka yona le go e tlhokomela mo Israeleng ya pele. Empa nna le wena mo re tsereng mo teng re tsere mantswe a temana ya pele le ya bobedi mo Moshe a hlalosang hore lona ba Israele ke batla gore le utlwe ka tseno melao le ditshwanelo tse ke di buang mo ditsebeng tsa lona. Are ke bua le lona gompieno gore le ithute mo tseo ke le tletseng tsona, le ithute mo melaong e Modimo a batlang gore motho a phele mo go yona. Empa mo temaneng ya bobedi ke mo re kopana le mantswe a reng le tlhokomeleng gore lo dire ka tsona ditaelo tse Morena Modimo wa lona a lo laelang tsona. Are ke ile ka etsa tshepiso le lona le leng ko thabeng ya Horebe mo e leng hore ke ne ke lebeletse ditlolo tsa lona, mme ka etsa selekane ke ka mo ke le tlisetsang melao e 10. Ntho e ke batlang go itlisa mo go wena moso wa letsatsi le ke mo Modimo a yentseng kgolagano le batho ba ona. Modimo a yentseng tumelano le morafe wa gage. Mantswe a rona a re ya balang ke batla gore re etse motlhodithero e le ka mantswe a reng go tlhokomela lefoko la Modimo mo nna le wena ka jeno re ka botsisang gore ke ba ba kae ba rona ba ba tlhokometseng lefoko la Modimo. Moshe o rea Israele ya khale o re lona ba Israele utlwang melao le ditshwanelo tse ke di buang mo ditsebeng tsa lona gore Morena Modimo o tlisa ditaelo mo go lona. Ke ka mo ha o e lebella ha o simolla melao e 10 e re ke nna Jehova Modimo wa gago yo ileng ka go ntsha mo lefatsheng la Egepeta mo ntlong ya bohlanka. Lentswe la Modimo le a phela, lentswe la Modimo le direla ba ba le dumelang. Mantswe ke a reng go tlhokomela lefoko la Modimo. Ha Modimo a bua le phutego ya gage go tlhokomela molao wa Modimo. Ha Modimo a tlisa thuto mo ditsebeng tsa rona re le mabantu a matle re ile ra bua evangeli e kholo ka matsatsi le matsatsi re ntse re bua ka yena Modimo o re ntse re re ke Modimo wa batsadi ba rona re ntse re re o ya halalela. Empa ha re tlamehile go hlokomela mafoko a lentswe la Modimo. Ke mo nna le wena re sitang teng, ke mo nna le wena re lebalang teng. Motlhoditharo wa rona ke o reng go tlhokomela lefoko la Modimo. Ha re hlokometse lefoko la Modimo re tla itse maikarabelo a rona, re tla itse seo re tlamehileng gore re se etse go ya ka lentswe la Modimo. Lentswe la Modimo mo taolong tse 10 go na le mo Modimo a hlalosang gore ke nna Jehova Modimo wa gago o go ntshitseng lefatsheng la Egepeta ntlong ya bohlanka gore a re lokisetse go tla go tlisa melao e 10 e buang le nna le wena motho wetso. Ha re ka botsisa potso re ba ba kae ka jeno
ba re santseneng re ntse mo lentsweng la Modimo. Ha nke wa tadima ho tswa tshimologong ke ba bangata batho ba ba ileng ba hlomamiswa, ba ba ileng ba amohelwa, ba ba ileng ba kolobetswa, le ba ba ileng ba tsenna dithuto ho ya ka di-structure tsa rona tsa kereke. Ba santsene ba phela le kasheno, empa lentswe la Modimo le shwele mo go bona, empa lentswe la Modimo ga le teng mo go bona. Ga ba sana taba le lentswe la Modimo, ga ba sana taba le go tlhokomela molao wa Modimo. Re bua mantswe a reng go hlokomela lefoko la Modimo. Moshe ena o raya Israele a re kgolagano ya Modimo a yentseng le lona le dire hore le hlokomele le go nkutlwa gompieno. Ana nna le wena go hana kae hore re ka boela mo ditseleng tsa rona, ra etsa ka moo batsadi ba rona ba neng ba etsa ka teng, ra rapela Modimo wa rona, re sa khutlele morago, ra nna re le mo mangweleng, re tla re tsosa di-structure tsohle tsa kereke ya Modimo. Se nna le wena re se lebeletseng ka jeno, re lebeletse dintho tsa lefatshe, re lebeletse dintho tse senang mosola mo go ageng motho yo kwa teng, mo re phelang teng. Re phela re le kgakala le lentswe la Modimo, re phela re sa batle le go halaletsa Modimo. Empa batsadi le bonkgono ba rona ba ne ba re rutile hore e nna nako ya church choir, e nna nako ya mokgatlo wa ba batjha, e nna nako ya go halaletsa Modimo. Empa ka jeno mo dipelong le maikutlo a rona tsotlhe tseo di shwele, ga go sana sepe mo maikutlong le dipelo tsa rona. Re shwele re ntse re phela, ga go sana bo Modimo mo go rona. Le ha re le ka gare ho ntlo ya Modimo, re tletse borona, re tletse le boikgogomoso, ga re sa tsaya Modimo le lefoko la ona re di eteletsa pele, re beya Modimo wa rona mo pele ga rona, re tseya maphelo a rona re tlisa ona pele mo ntlong ya Modimo, re tlisa mahlale a rona mo ntlong ya Modimo. Empa re lebala lefoko la Modimo, re lebala go hlokomela lentswe la Jehova Modimo. Lentswe ke le le reye go tlhokomela lefoko la Modimo le ho dira ka lona. Modimo o ile a ba latolela, a ba fa ka mo motho a tlamehileng hore a phele ka teng, ya e ba seipone sa mokresete, ba kreya ditaelo tse shome, ba botsa hore Jehova Modimo o bua o re o phele ka tsona kae kapa kae mo tsamayang teng, o etse ho ya ka lentswe la Modimo. Ka jeno nna le wena re tebetse, re lateletse medimo ye seng yona, re tshetse ditaelo tsa Modimo. Ka jeko nna le wena ga re sana hlompho mo batsading, re tlogetse molao wa Modimo. Ka jeko nna le wena letsatsi la kobamelo ya Modimo ga re sa lira ka lona, re lebetse ho mantswe a reng o lo gopole letsatsi lego, ga re sana taba, re ikatholisitse lona, re lebetse lefoko la Modimo. Kgolagano e
Modimo a yentseng le rona ka ja konna le wena re santse ne gape re lebetse molao wa Modimo ka mo Modimo a batile gore nna le wena re etse ka teng mantswe a reng re tlhompe le batsadi ba rona re lebetse go etsa jwalo mantswe a reng re seke ra utswa re lebetse mafoko ao mantswe a reng o seke wa eletsa sa monka wena re lebetse mafoko ao mantswe a reng re seke ra akafala re lebetse mantswe a Modimo re seke ra eletsa le se leng sa banka rena re lebetse mafoko a Modimo tse ding tsa ditaelo ke tse di sa kwalang mo mantsweng kgotsa mo matlapeng a Mose a ileng a tlisetsa Israele ya kgale bothata fela ke gore re lebetse lefoko la Modimo re tlhokomolositse lefoko la Modimo re tlhokomolositse go dula mo lentsweng la Modimo ra latela ditakatso tsa rona ra latela tse jang pelo tsa rona ra latela tse sa batleng rona that is why kajeno kereke ya Modimo e fetohile lebala la batho ba tletse megagaru e fetohile lebala la batho ba tletse ntwa e fetohile lebala la batho ba snanta le Modimo e fetohile lebala la batho ba nyakang go bonwa e fetohile lebala la dintho tsotlhe tse mpe tso ka di mentionang di etsahala ka hare ho ntlo ya Modimo empa motho wa Modimo ka tseno mantswe ke batlang go a tlisa mo go wena re le mo kgweding ya ngwao boswa ke rata ke re nna le wena re tlise mafoko a go tlhokomela lefoko la Modimo gobane ha re sa tlhokomele lefoko la Modimo re tlilo go latlhegela ke tsela tsa Modimo ha re sa tlhokomele lefoko la Modimo re ka se ke ra rata Modimo wa rona ha re sa tlhokomele lefoko la Modimo motho yo tlamehileng gore a phele wa koteng inna ele motho ya hleleng inna ele motho ya leng kgakala le Modimo ga ke itse mo teng motho wa Modimo o go kae ke utlwa ke mang mantswe ke a reng le ka sheno ha le ntsola Modimo le bolela le maikutlo le dipelo tsa rona ga re sa khona le go le amohela lentswele gobane re pallwa ke go hlokomela lefoko la Modimo re palla ke ho etsa go ya ka mo lentswe la Modimo le buang le diphuthego so ke se bolela mo maphelong a rona ke bolela hore hona le dintho tse ngata tse kereke ya Modimo e tshwantseng e di etse mo maphelong a batho e tlamehile gore e halaletse Modimo e tlamehile gore e rapele e tlamehile gore e utlwele le ba ba kgobehile mewa bohloko empa ka jeno tseo tsotlhe ga di sa etsagala mo kerekeng ya Modimo kereke ya Modimo e fetotswe sebopego ga e sa le yona re tlisitse rona ra tlogela Modimo re tshwantse gore re tlise Modimo re nne mo lefokong la Modimo le go ruta lefoko la Modimo gore le ba ba sa itseng Modimo ba tle ba sokolohele ko Modimo ha nkabe tsena tsotlhe di etsagala kare go di kereke tsa Modimo re ka bo re na le kagiso kare go di ntlo tsa barapedi re ka bo re na le kagiso kare go di kereke tsa rona go ne go ka se ga nna le gore baruti ba ile ba betella bana ba batho kare go di kereke tsa Modimo go ne go ka se ga bana le gore go na le di rituals tse di etsagalang gore moruti a gole kgotsa phuthego e gole le baka ke lena re ile ra tlogela lefoko la Modimo ra batla ditsela tsa rona ra batla go ikgodisa rona empa ka jeno motho wa Modimo mantswe a ke go tlisetsa ngona ke a reng re seke
ra tlhokomologa lefoko la Modimo, ra lebala ditsela tsa Modimo. Moshe mo temaneng tse pedi tse re di balang o tlisa tsibuso mo ba Israele gore hopolang lona ba Israele, Modimo o entse kgolagano le lona, Modimo o entse selekane le lona. Mantswe a ke le bolellang ona ke mantswe a ke sa batleng gore a tswe mo ditsebeng tsa lona, ke mantswe a ke sa batleng gore ditsebe tsa lona di a hlokomologe. Ke ka mo ke ileng ka re motlhodithero wa rona go tlhokomela lefoko la Modimo, go diragatsa lefoko la Modimo, go phela ka lefoko la Modimo. Ga re ka tlhokomela lefoko la Modimo, ra tlhokomela go dira tsa lefoko la Modimo, motho yo kwa teng o phela. Kereke ya Modimo mo go rapediwa go tla ba le bophelo ka lebaka la hore re tla bo re hlokometse lefoko la Modimo. Lentswe la rona e le lentswe la bobedi ke mantswe a tlatsang polelo ya hore re hlokomele lefoko la Modimo. Jesu ha ana le barutwa ba hahe o ba botsa ka setlhare sa mofeiye, a re ena ke kutu. Raya barutwa ba gage a re lona le tlo e ba dikala tsa setlhare sa mofeiye tseo di tshegeditseng le tseo di tshwareleditseng mo kutung ena, di ungwa maungo a matle, di tlisa maungo a eletsegang mo setšhabeng sa Modimo. Lentswe le re ga le nna mo lefokong la me, le nna ke tla nna mo go lona. Temana e nna le wena re badileng e re fa lo nna mo go nna le mafoko a me, le nna ke tla nna mo go lona. Go pala kae le ka jeno re ka nna ra tlhokomela lefoko la Modimo. Lentswe la Modimo le a re laela gore ga re nna mo go Kreste le yena a nna mo go rona, ga re bolela dipolelo yo nna tse agang, ga re bolela dipolelo yo nna tse phedisang, ga re ruta batho ba tla rutwa, ga re tsamaya le tsamao ya rona e tla bontsha re le mo go Kreste. Lentswe la Modimo le re ga le nna mo go nna, ga le nna mo go nna, le nna ke tla nna mo go lona. Ke se bolelang ke re tshimologong ya pele Israele le yona ba rile ba tlhokomele ditaelo tse Modimo a ba fang tsona. Morena Jesu le yena o re mo go barutwa ba gage ga le ka nna mo lefokong la me, la nna mo go nna, le nna ke ile go nna mo go lona. O ba fa sekao a re ga kala e le nngwe e e leng gore ga e nne mo go nna ya kumulwa e omelle ba itšhese. So se ra gore ga le rona re sa itshwarelle mo bophelong, matshelo a rona yo latlhega a omella ruri ra ya molelong. Lentswe le re ga dikala tse di sa itshwarelle mo kutung e di a tloswa ga ba se hlohlora, gobane ga di sana mosola, ga di le tala, ga di phedise go tlisa maungo. Ke tse e leng gore di a tlhotlhorwa mo setlhareng se. A nna le wena re iphitlhela re le kae ga ba re fa sekao ka setlhare sa moveine e leng gore rona re dikala, Kreste e ba kutu e leng gore re tlamehile gore re itshwarelle mo go yona. Ba yena le dikgaitsadi ke rata mantswe a reng se re a ka galalediwang ka sona ke fa rona re ungwa maungo a mantsi. Seo se bolela gore nna le wena
jwale ka ha le dikala tse phelang tsa kereke re ka etsa hore re ungwe maungo a monate re tlisa bophelo ka hare ho ntlo ya Modimo bao ba sa itseng lentswe la Modimo ebe maikarabelo a ka le wena hore re ba bontshe tsela e tshwanelehileng ya Modimo le hore re ba rute ba tsamaye mo lentsweng la Modimo. Temana engwe ya bofelo e re badileng ga e re ke le ratile fela jaaka rara a nthatile nne la ruri mo leratong la me. Modimo go na le mo a re batlang teng, o batla hore re nne le ruri mo bophelong, o batla hore re tle mo botshelong re se ke ra sutisa ke dintho tsa lefatshe, re nne mo leratong la Modimo. Ha o le motho mo lefatsheng o tshela o itse purpose ya gago gore ke gore o berekele Jehova Modimo le go mo galaletsa ka matsatsi le matsatsi, o nne o le mo leratong la gage. Lentswe la Modimo le a re bitsa mo maemong a re ka tswang di iphitlhela re le mo gona. Ke rile ha ke simolla mosebetsi o kare ha ke itse gore lentswe le ha le go fitlhela o le mo seemong se se feng. Ba bang ba rona re ka tswa re bona re imetse ha bohloko, ba bang ba rona re ka bona go setlhele go na le tsela, empa ga o theoga le temana e re le ka kopa sengwe le sengwe mme rara o tla le etsetsa sona. Ntho e kgolo fela ke hore re dule re le mo tshepong, re dule re le mo lentsweng la gage, re se ke ra hlokomologa sepe. E re ke boeletse maybe ga wa nkutlwa pila ke re ha ke simolla mosebetsi ke rile ha ke itse gore maemo a gago a jwang mo teng, boima ba gago bo jwang mo teng, empa molaetsa wa letsatsi o re go hlokomela lefoko la Modimo. Yaanong se ke se tlisa mo go wena ke re mo maemong a o ka tswang o le mo gona, ntho e kgolo ke gore o se ke wa suta, o hlokomele lefoko la Modimo, o se ke wa suta. Mathata a lefatshe a o losisa bophelo ba gago, mathata a lefatshe a ira gore o hloke tshepo mo Modimong. Se ke se bua le wena ke se sereng, wena mo mathateng a gago mo le mo teng bophelo bo nna mo lentsweng la Modimo. E re ke boeletse ga re nna re le mo lefokong la Modimo, temana tse di go tlase di re ka kopa se seng le se sengwe Modimo a ka re etsetsa sona. Fela ga o dutse o le mo lefokong la gage, o hlokometse lefoko la gage, ha ke re ha o tsamaye kereke, ha ke re ha o mo kereki, ebile ha ke re ha o rapele, o ka di etsa tseo tsotlhe empa wa latlhegela ke pholoso ya gago ka lebaka la gore ha o mo lefokong. Ha ke tsere go utlwa ke mang. Re ka tla kerekeng go simolla bonnyaneng ba rona, re ka apara seaparo sa rona, re ka etsa tsotlhe tse kereke di hlokang, empa ka lebaka la gore ga re mo lefokong la Modimo ra latlhegela ke pholoso ya rona. Ha ke tsere go utlwa ke mang. Re ka etsa tsotlhe tse pila tse moruti a di bonang, tse bagolo ba di bonang, le tse mang le mang a di bonang, empa ra se ke ra dula mo lefokong la Modimo re latlhegela ke bophelo ka lebaka la gore re palelwa ke go hlokomela lefoko la Modimo. Seo re tlabe re se etsa ke go kgatlhisa batho, ke gore matlho a re bone, ke gore re etse tse e leng gore ke tse di kgatlhang matlho a batho di sa kgatlhe Modimo, empa Modimo ene a re dula o le mo lefokong la me, hlokomela lefoko la me, dirisa lefoko la me, maima a gago a ka tloswa
mahloko a gago a ka phumulwa ga fela o ka nna mo lentsweng la Modimo. O mongwe a re, moruti, ke hlokometse tsotlhe tse o buang ka tsona, ke a e tsamaya kereke, ke a rorisa kereke, ke ntsha ditshwanelo mo kerekeng, ga gona sepe se ke se shotang. Lentswe la Modimo a le etse phoso, ebile ke tshepa Modimo. Matla a lentswe la Modimo a re go hlokomela lefoko. Tsotlhe o ka di boloka, wa di etsa, hempa ha o sa hlokomele ditaelo tsa Modimo, ha o sa hlokomele lefoko la ona mo yona temanang ya bofelo e re badileng ya John chapter 15. Hona le mantswe a reng, ke rata hore le dule mo leratong leo le nna ra ile a nthatla mo go lona. Ba bang re ba Kriste ka jeno re hloka ho rata bankarena, re hloka ho rata bana ba rona, re hloka ho rata dikgaitsadi tsa rona, re hloka ho rata baahisane ba rona, empa re ba Kriste, empa re mo leratong, empa re etsa go boloka ditaelo tsa Modimo. Ke re o ka di etsa tse ngata ka lebaka la go tlola molao o monnyane fela wa Modimo, wa latlhehela ke tseo tshwantse di tle mo go wena. Ba bang re loser le hope because of re palla go itlhokomela rona gore na re situle mo kae. Hlokomelang go hlokomela lefoko la Modimo. Bayana hona le dintho tse ngata tse Bible ya Modimo e tsamayang e bua le maphelo a rona, e tsamayang e bua le bana ba rona, e tsamayang e bua le rona re le bareri ba lentswe. Ke ka bo kereng ha re ka hlokomela tsotlhe. Ha ke itse gore ke bua le mang mo maemong a mafeng, empa hanke wa ska wa tadima gore mafoko a bua ke mang. Wa tadima wa itia le hodimo e theohanyetla mo go wena gore na wena mo teng o hlokometse melao ya Modimo. Re sitwa fela ke molao o monyenyane, o seke wa bua maka ka monka wena, ya re palela re tsamaya re bua tse sa lokang ka bana ba rona, ka balekane ba rona, ka ba kereke mmogo le mang re tsamaya re bua dipuo tse sa lokang. Empa ra ka hlokomela ditaelo tsa Modimo, ra hlokomela lefoko la ona. Modimo a ka e ba le mohau mo rona, Modimo a ka re utlwela bohloko. Motho wa Modimo, mantswe ana a boletse ka bonyane le bofokodi. Modimo wa kwa le mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato, a re hlokomeleng lefoko la Modimo, re tle re rate Modimo wa rona ka Jesu ya tshwannang ke kgaleletso le ka bosa khutlinye. Amen. A re rapele re lebohele mantswe a Modimo ka thapelo. Modimo ntate morwa le moya o boitshepo, papa ya matla ohle, lentswe la hao le matla, lentswe la hao le a phela. Papa ka lebitso le matla la mmoloki Jesu, re ba etsa dibi, re leofa re le mo ntlong ya gago, re le baruti ba dikhololo, re leofa re le mo ntlong ya gago. Papa re a inyatsa, re kopa go gutlela mo go wena, re fe thata ya o lwantsha yo mobe. Papa ya matla otlhe, re le phutego ya gago, re etsa dibe re le ka gare ho ntlo ya gago, re tshwarele ditlolo tsa rona, re lwele sebe sa rona, re kgone gore re hlole yo mobe, re nne mo lefokong la gago. Modimo ya matla otlhe, ke bua
protection ya lehodimo matshelong a rona. Re kopa ho sireletsa ke wena, re kopa ho nna mo mohaung wa gago papa ya matla otlhe. Lefatshe le re palletse, lefatshe le a re palla, re imela ke sebe sa rona. Modimo re tla mo ho wena, re kopa Modimo o tsamaye le rona, re rute ke lentswe la gago. Modimo ya lokileng jwale ka moledi wa lentswe la gago, tsosolosa motho ya shweleng mo momamedi ya moleo mongwe ya mametseng lentswe le. Tsosolosa marako a wileng, motho yo ko teng a kgone gore a phele. Modimo ya lokileng re fe matla le thata ya o dula lentsweng la gago, re fe matla Modimo gore le ga lefatshe le tla le tsa lona, ra be rona re le ka mo mogaung, re bue re pholositswe ka mogau, ra be re le mo nneteng ya lentswe la gago. Modimo ya matla otlhe re thuse, re ka se kgone go emelana le diabole ga o se mo letlhakoreng la rona. Re tseya thata, re tseya matla a gago gore re kgone gore re latlhele matla a Satane dithoteng tse tšhileng. Papa ke bua bophelo over kereke ya gago, ke bua bophelo over baruti ba lentswe, ke bua bophelo over bagogi le botlhe Modimo ba boifa lentswe la gago, ke bua bophelo over phutego ya gago. Ha re sireletse ke wena Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta. Ke a ikopela, ke kopela bonkgono ba rona Modimo ba ka sebaka se se telele Modimo, ba leng ka hare ho mahae a bona, ba ileng ba sitwa ke ho fitlha ka hare ho ntlo ya gago e le ka lebaka la COVID-19 Modimo. Matla a lentswe la Modimo a phunyeletse, ba se ke ba suta mo lentsweng la gago. Re a ba rapella, re bua bophelo, re lebogela ga o sentse re o file bona. Ha se ka bohlale ba rona, ha se ka bohlale ba bona, ke ka tshireletso le matla lentswe la gago. Papa re a kopa a re lwele ke wena, re kopa tsena tsotlhe Modimo, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. E tlo nna le wena, re tseye tlhogonolofatso ya Modimo. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo Ntate le kopano ya matshediso a moya o halalelang di bane le momamedi, di bane le mang le mang Modimo go fitlhella go tla ga morena Jesu, ka Jesu ya tshwanelang ke kgalaletso le ka bosakhutlhing. Amen.